Ngena mwandzani ndo, uhadisiye na ndo, humwono ngena telefoni, pvo masihu, hakantsi ngu telefoni, hakantsi ngu djuwe internet, lazima udjuwe, ngodo hadisiwe na ndo pvo masihu. Il faut, à partir de 14 ans jusqu'à 21 ans, lazima udjuwe. Oh, mon fils, tu parles avec qui la nuit ? Quand je partais aux toilettes, je vis tout le temps tu parles, tout le temps, votre téléphone, yaani, c'est toujours ce travail. Tu parles avec qui ? Lazima ikaliyo, lazima, e mwana haho, umzweye. Sa utsimdeye, utsimrongoze naye, ngoko mwandzani. Utsimre mafiro, babu, kutsi mwandzani wahe. Yapvo kana uhishiliye eka ngomro mafiro. Eka ngomshangazo, kana yapvo kana helewa. Eka ngomshangazo na kumrongoza naye, apvo kutsulela. Yapvo ngudjo wona hama we simba. Ngudjo do utawa. Kana uhambiyo wandzani wahe, pvoko nge muhara nawe. Kutsi mwandzani wahe mwana. Kana uhambiyo ka ngena mwandzani fulani, pvoko ngomro mafiro. Ngomro mahiyo. Ngwandzo welezo ka wende ulelo. Uka mimi ntsina ubula mwana afanye, no, apvo kutsulela. Pvo ngolatswe mwana. Yapvo ngolatswe mwana. Yo tsi wakati 14 ans jusqu'à 21 ans, wo tsi wakati ura mahiyo. Yo tsi wakati umenase mwana. No, wo wakati umruka mwandzani wahe. Wo wakati wamruka mwandzani wahe. Hauka apvasa nguono zindji. Apvasa ngusomo zindji o likoli 14 ans. Apvasa nguoneswa ndrongo za mdrume na mdrumshe 14 ans. Uzisa ze likoli ngodjambilwa. 14 ans apvasa ngudjuwe mana mdrume. 14 ans apvasa ngudjuwe mana mdrumshe. 14 ans ngudjuwe namna ya ufanya she trendwa. 14 ans sa ngena wandzani wahe wafanywe zitrendwa. 14 ans ngena mwandzani wahe yapvwaze nyile, ngwandzo yapvweze nyile mandaye. 14 ans sa ngena mwandzani wahe mwanamshe, ulo na copain, ufa ulo na hawara, ngwandzo akene copain hama ndaye. 14 ans hwenda 21 ans, yapvo ngwandzo ashenkeze zidjiriyo à la mode. Ngwandzo yashenkeze zidjiriyo à la mode. Ngwandzo ashenkeze. Yanu nde malezi. Zinu darasa bidi rizidjuwe. Yanu zinu pvanu malezi, no uhayati, unu ndo wabidi rudjuwe. Haina mndru yabidi adjuwe zinu, unu ndo maesha hatru. Hayizo ntsina udjuwa nimwambiye no wade, rahana djamwambiyani, o wasiya wahe malaho yahatru riyalekeze, rilekeze wana. Hayizo ngabidiyo, mrake mwandzani wahe. Yo nde mana pvoko, mani Mtrume Zakaria, apvo yakaulela Mariama, Mariama aka jeune. Mariama aka jeune, akana 14 ans, jusqu'à 20 ans. Mariama hazaya akana 21 ans, Mariama. Hazaya Mtrume Isa akana 21 ans. Hayizo rangu 14 ans, 15 ans, 16 ans, Zakaria ngumlelo. Basi ini sa djo dahoni ngu parisa ngulo mba hindri. Ngodjo mbe ndo ya commande kofani. Zakaria quand il entre à la maison. Première chose, il entre dans le chambre de Mariam. Eka hala hazini hadja, Mtrume Zakaria. Eka hala pvondze, hafanya darasa, hadja, embe ndo ya mwando ya kufanya, ye undja ho chambre nahe mwanamshe. Ye utrenda ndja hule he mwana he mwanamshe. Hamfanya mwandzani wahe, ye utrenda ndja iho. Hata djo hantso mkoba, ye kalimba hindru. Ye kafanya ndrongo, sha, ye undja ho he mwanamshe. Ah, salam alaikum, Mariam. Ça va, Mariam? Hadja hula. Mariam, tu es là ? Oui. Ça va ? Tu as mangé ? Ndinamna. Ye undjia hamuzisa, ulimba hindru. Oui, ye ulindri. Basi eka undru ngena shahula. Ayo, mais tu manges quoi ça ? Moi, j'ai pas vu à la maison. E shahula isho ndja shiona rubandani pvala, kadja haula pvala, isho urende, shilanda hu. Ngumuziso. Pvahe mwana ngombe uka shinu shiloha Mnyezi Mungu. Ngumuzi, apvo ngulelo. Yapvo iyo ndo wakati wa 14 nda 15 ans. Mdru, apvo ngoko mwandzani wa. E shinu hundru nda. Ye unike mbe ndo. Nde namna iyo. Ye telefoni na unika ndo. Apvo kweli ngolelo. 14 ans jusqu'à 15 ans, ngudjo nikwa zindru. Hauka pvo déjà wanaume ngwaono uka pvala nge shahula. Na pvala raga ye mwana mtiti. Wanaume ngwaono uka pvala sa nge ziyo. Wanaume ngwaono uka pvala sa nge hindru. Wanaume wasa wamkaze matso. Ye mazetwani wasa ngwandzo wamwangamize. Ye mazetwani ngwandzo wamwangamize. Ye mazetwani ngwandzo wamtre fikira mbi. Hasa ngena 14 ans, apvo ye mazetwani wasa wamenyeha. Wamdungu, apvo ndo wakati uka mwandzani wahe. Umuzise e telefoni ya unika ndo. E inu hulu ndahu. Itsiwona mo pvala mkoba, ta mère qui achète là, mama honde hulia, non ? Ah, je sais pas. Adi, ndinamna, ugoko mwandzani wahe bo watukufu. Uke mwandzani wahe. O wakati weka nga mwandzani wahe randzi 14 ans hata 21 ans, wallahi. Wallahi, ka nga mwandzani wahe. Ngodjuwe namna aliyo. Ngodjuwe wandzani wahe. Ngodjuwe mndru wa roho ye naye. Ngodjuwe mbe ndo yalawo. Ngodjuwe mbe ndo yahula. Ngodjuwe hambiyo ka papa, j'ai gagné cadeau. Ya unika ndo fulani. Eka ngo mwandzani wahe. Ngomwambiyo zilo rohoni. E mwana haho nguhwambiyo zilo rohoni. E mwana haho nguhwambiyo. E mwana haho katsi mhara nawe. Katsura mbiyo ya tawa. Yapvo yeshiya mbaba yadjao katsushe meza. Tsuwo, ya bwanda. La. Ngapvo wababa. Hata mashababi wanaume walola. Sho wana hawo. Eka weshiya mbaba ngudjo. Ufikiri la simba. E mwana yutawa, yapvo ngolelo ndri. Yapvo, omwiso hayo hasara, omwiso madjitso, mwana ngudjo urandza tawe. Hayizo, ngapvo wababa, na mashababi wanaume walela wana, wazaya, sha pvo, eka na uhadise ne mwana hahe. Kana uzise mwana hahe urendedje. Kana uzise mwanahe zilo rohoni. Kana uzise mwanahe wandzani waho ndrini. Kana uzise mwanahe yo likoli ngawedje. Kana uzise mwanahe ye cours hufanya. Kana uzise mwana epvala ila permis honde ufanya. Kana uzise mwana epvala honde ufanya examen. Kana uzise mwana epvala ye cours honde ufanya. Kana uzise mwana epvala hutwali. Jamais. Kana uzisa. Sha pvo eka ngudjo dahona pvo ngudjo soria, ari mbaba. Somza. Wana ngwatawao. Eka wishe mbaba tsuo, neta we, neta. Woka hama pvala ila simba. Woka hama ila lion. Ngwarambiyo watawa. Hama lion. Apvo kutsulela mwana. Ngandzo uke mwandzani. Ulewe naye, e mwana mdru laye naye. Mdru laye naye, mdru kakubali. Mdru kakubali, odambo kana, papa, allez manger, moi je mange après. Non! Wakati ya hula, yo ndo wakati ya ucontrôler mwana haho. Ika ngamlao, mdru contrôler. Ngo ulo, udo contrôler mwana. Umwangalie mwana haho ngulodje. E mwana haho nge tranquille, wakati tranquille. E mwana haho ngena fidjo, wakati na fidjo. E yapvo yalao ngena téléphone, wakati na téléphone. Yo ndo wakati utunde mwana ika ngamlao. Ndru ula. Ngo ulo wene mwana, utunde mwana. Basi eka wono ngulo. Toujours ngari mwe téléphone, ngodjo djuwa ka non, ngamdjo mdéranger. E mwana hangu ngena ndrongo alo nizo itswani. Rangu ngarilao, kadjafila ne shahula, sha ngari mwe téléphone. Yapvo ngena ndrongo itswani. Lazima udjuwe, e ndrongo ndi. Uwo mwana mme, e likoli, e problème, yo nde namna, eka ndrongo alao, mdru laye ne mwana. Mdru hulaye ne mwana, mdru aliye ne mdrumshe. Udo silamu udo hamba. Mdru laye ne mwana, aliye ne mdrumshe. Kutsuhula wambiye mdrumshe adja la après. Non! Ye mdrumshe hale shahula, yambe ndzorile, pvaho udo amba ka, ngamtimizi ordinateur. Ordinateur? Pvana mi naye, kapvatsi ordinateur. Pvana mi na, non, ziya ordinateur. Ziya téléphone. Ziya, kantsi ulewe ne mwana haho. Ziya ulewe ne mdrumshe haho. Wandru la pvwadzima. E kudjadjuwa ka mdzadze hatru Aisha, radhiyallahu anha, Aisha, hamba eka mtrume ngulo. Ye shiba, shiba ko harimwe hanyo, shiba. Eka mtrume hali nyama wali mfi, e shiba, shiba kipvo hanyo dju. E kudjadjuwa ka mdzadze hatru Aisha hamba ukana, yeka midzi ye shiba sha sa pvontsi. Yeka midzi ye shiba sha hawa, Aisha hamba, ye urenge hanyo hahe, hende hakaza oharimwe hanyo ya mtrume, havurwe shiba. Mdzadze hatru Aisha, urenge hanyo hende hakaza oharimwe hanyo mtrume, havurwe shiba, ashito. Ye ude nde namna wa ulo pvwadzima, nde namna wa enshiyo, nde namna ulela wana. Nde namna ulela wana, wandru wale pvwadzima, wahadisi, utunde mwana haho, epvala ngulo, ashi ngena mu téléphone, epvale mana téléphone, epvale, kutsu mrongoza wakati mlao, mdru kado rongoza mdru wakati yalao mrongoza naye, jamais. Hauka pvala hummenyele shahula, pvala humtole appétit, mdru kado haliya mdru shahula ngo mleso, warudo mwambiya ze problème. Warudo mwambiya umguide, warudi wewe mrongoza naye, pvala hummenyele shahula, kana ulandro. Ngo ulo, sha ngo sa ngo contrôler. Ngo ulo sa ngo contrôler hwetswani yaho, e mwana ngulodje. Pvala ngu hadisa, pvala ngulo. Ngu ngena téléphone, ngudjuwa ngulodje. Pvala, ngo angaliyo, ngo remarque. Eka msamli, ngo wakati undru adji, uhadiso wo, ene wodjo mwambiyo ka, pvala mdo oneka ngo ulo ngo tsodo hadisi. Ngo namna téléphone, c'est quoi ça ? Tu parles avec qui ? Ndi namna ya malezi. Pvala tu parles avec, ngo hadisi, kudo na tsunando. C'est qui, yani, ili namna ya malezi. Hayizo, ngandzao rilele. Basi, wallahi al-azim. Ili ridjo ndjiyo harimwa wade uliyo malahoni. Basi wallahi, wallahi, yani mlapve na Mwenyezi Mungu. Eka mfanya ze ndrongo ndraru izo. Nganyi wandzani waho wana wawo. Wallahi, e mwana uwo, kana usubuti. Kana usubuti ya urende naye. E mwana uwo ngudjo ona haya. Eka pvwende mwanamme, ngwandzo mdjirise kafa. Mwanamme ngwandzo yamrenge, yamfanye twabiya mbi. Pvwadja mndru ngwandzo mrenge, yamtowe dahoni, hawaswili 18 ans, hawaswili 20 ans, pvwadja mndru ngwandzo yamrenge, yamwendzahe, e mwana ula ngudjo eshelea mahaba haho. E mwana ula ngudjo eshelea o uwandzani wahaho. O ubaba mbali, ukawe mbaba mbali, ukawe mdzadze mbali, ngudjo eshelea uka, woyi mwandzani wangu. Mi mwambiye zilo rohoni. Ye unambe zilo rohoni, ye hundjuwa hali, ye unuzisa, eka tsi twaliya, eka tsi undru examen, ye mana nilo na téléphone, ye muhadisi mina ndu, ngudjo ste ukawe mwandzani wa. Ngudjo rele uka non, c'est pas bien. Mbaba hangu yakounandza, mbaba hangu yakoundrongoza, mbaba hangu yakohafili hanami, halafu nimrentsi, non, c'est pas bien ça. Ngudjo ona haya. Ngudjo ona ndziro. Yo ubaki rohoni. Yo ubaki rohoni. Ngedjo humbakisho rohoni uka mbaba hangu anitsahusa pvo naka motro mtiti. Ngezidjo baki. Izo zuka hama tampon. Yo uka hama tampon yabaki ho ifubani. Yo tampon wairema ifubani. Hauka eni sandzo yavurwa. Yahadalwa ni mwanamme, yahadalwa ni mwanamshe, yahadalwa ni shetwani, yavurwa ndrongo mbi, zila piya zibaki ho itswani. Ngudjo andiswa eshelea. Non, mon père, il a joué avec moi. Pvo naka mtiti mpapa wangu arudo tsabuha, hata rudo enda mbiyo wo balcon, harudo amba cache, cache papa, rudo tsabuha. Ngudo sheleza zila piya. Baba wangu antsabusa, baba wangu ehunrenga, eka nguro honibaliya, suka djau. Ngudo sheleza zila piya. Apvo nahuwa nakana 7 ans, hado nisomesa uswali, hata tsudo swali, hansomesa, mndru kadeya mndru, hafanya djau, pvo nakana 14 ans, hanambiya djau, haniguide, ye mwandzani wangu, ye unuzise zani. Yaani, ile isa ibaki mémoire hitswani. Pvala husa humtriya tampon hitswani. Husa humtriya mba hindru hitswani. Pvala husa humrenge. Pvala husa hummiliki. Pvala husa hummiliki, husa humrenge. Yapvo basi, apvo yo respect 100%. Yambwa respect, ngudjo respect. Hauka ngudjuwe namna waenshi we naye, umlelao, umbaliyao. Hayizo watukufu, iyo nde namna nadjo tsaha watukufu. Ili rienshi sisi no wana hatru. Hautimizi, ili neleze owade wandjiya omalahoni. Uka ngaridjo undja pvasa harimwa nukutwa ya pvili, hauka ila nde nukutwa ya mwando, esheleze dakika, basi ngazendao zahise. Sa ribakisha na 10 minutes, il reste 10 minutes ou 15 minutes pour parler le maladie. Ribakisha na 10 minutes ou 15 minutes, releze owade, releze owade wandjo malahoni ulo mwi wandzao malalao riyahundre. Hayizo sa tsimwelezani owaswiya wahe malezi, ewandzo yalele, ewandzo yalelwa, iyo nde namna iyo. Hayizo mbaba na mdzadze bo watukufu. Wandru mwandzo mlele, ngandzo mdjuwe nukutwa iyo randzi ngeni mwambiyeni zaho wade. إذا كان رب البيت بالطبل ضاربا فلا تلومن الصبيان على الرقص. Eke mwinyi le daho, ehazahe urema ngoma, ehazahe urema matari, ye mwana eka djuha hazini hafanye dansi, utsimlaumu. Utsilaumu, eka mdzadze hazaho urema ngoma, ngotsorema shigoma. E mwana adjuha hazini owadaha, ngodjo kamlaumu dje? Eka mbaba hazaho urema ngoma, pam, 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 pam. E mwana adjuha hatre dansi, ngodjo kamlaumu dje? Utsimlaumu. Yaani ngandzao bo mdzadze, bo mbaba. Mtsidomana, e mwana yeona. Apvo wende watsongeze mwana wola yadjuha clochard. Wende watsongeze mwana wola yadodi ya wandru ndziani. Wende watsongeze mwana wola yadjuhe mwi, yadjadode mndru mmahe. Wende watsongeze mwana wola yadjuhe mwi, yadjado traité naye mndru mshahe. Hauka ngwangano wene mndru mme. Ngwangano wene mbaba. Ngwangano wene mdzadze. Ye mwana ishiya, kazirendwa. Kazirendwa, apvo kutsulela. Yapvo kutsina malezi ya ulela. Yapvo eke mwana hadjafanya, utsilaumu mwana. Hamba pvane mwana ari ngodo rongoze mndru mmaho nayi, yedjo kaka mrongoze na wende wandisa, e mwana hawono. Hureme ngoma. E mwana zini. Ye ngodjo kamlaumu dje, kondo wareme le tari. Hureme le tari mwana adjuha hatre dansi. Hureme she igoma mwana adjuha zini owadaha. Yapvo ngodjo kamlaumu dje? Ngodjo kamlaumu dje na wende warema ye wadaha. Wende wamremeya ngoma. Wende wamremeya, eka kudja kareme ngoma kada djuha zini. Haishiya ngomano na mbabahe. Haishiya ngodeyo mbabahe. Hwambiye mbabahe hoka ye chien. Yapvo ngofikiri maudu ngudjo enda mbiye mndru ndziani uka yende. Hwambiye mbabahe hoka ye chien. Hwambiye mbabahe hoka ye mbwa. Hwambiye mdzadze hoka ye mbwa. Ye ngwishiyo. Pvala ngo ngwangano na mdzadze. Ngwangano na mdzadze husubutu hwambiye mdzadze hoka bo mbwa ya madzi. E mwana ishiya. Yapvo ngofikiri ngudjo enda ya traité, ngudjo enda ya bindru ndziani. Ngudjo enda traité wandru chien. Hauka ngwisho na mbabahe. Ngwisho na mdzadze wahe. We traité ya na chien. Eka nganyina umani, wandru midzo wana walala. Yawo nde malezi. Mtsiwalele nayi. Mndru kawalele na twabiya, ukawado ukompea. Mndru midza mndru alala. Mndru midzo wana walala wasiuha. Nge mndru aprofita mbiye mndru mmahe hoka. Bo mndru mmaha, pvala ndrongo fulani, ndrongo fulani. Mndru fanyaka, mara ngunangale wana walala kwadjalala. Yo nde namna mdzadze. Nde namna mbaba. Mndru contrôle ka, mara ngunangaliye. Attends, je regarde. Je regarde, pvala walala kwadjalala. Wendo angalie pvala. Ha. Halala, oui, c'est bon. Halafu muzise. Pvala ndrongo fulani ndjadjibiwa. Pvala ndrongo fulani ila tsi djau. Pvala ndrongo fulani tsi ndjema. Mndru kado bule mwana yeshiye ka ngamwanganao. Mndru kado bule mwana yeshiye ka ngomguide wambo ka pvala djau kazirendwa. Halafu eka udja, ani hurenge, hunike mwana ho mapesa. Hwambe ende uhule cigarette, udje uvure. Humwambie ende ahule cigarette, udje uvure. Halafu humono nguvuro cigarette, humwambie uka izo kazirendwa. Ewe tsi ndo mrema ye ngoma. C'est quel soit. Ya utsi malezi. Ya utsi malezi. Apvo kutsulela. Yaani ngandzao ridjilele. Ridjilele owana wadjo ushenkeza. Sha hu mndru mwenda hule cigarette. Humnika 5 euros enda hule paquet la cigarette ya hwere. Halafu maudu humparisa nguvuro cigarette. Humwambie uka non, non, pourquoi? Ngudjo kwambia non, non dje. Na hu mndru mwenda uhulia. Hu mndru hende hauhulia cigarette. Hahuono wevure cigarette. Na mwana yetso shenkeza mbaba. Owarabu wamba ukana, "الولد سر أبيه." Mwana inu nde secret ya mbaba. Mwana inu nde secret ya mbaba. Apvo ngutso ushengeza. Hawono ngo vure cigarette, hende avuru. Entswapvile mwandzani amba, pvanu ngapvo cigarette nene, ya bange, hamnika le bange avuru. Pvako ngutso wona wevura. Halafu ngodjo kodjo mwambiyo ka, mdru kavuru cigarette, nawe nguhuone uvure cigarette. Mdzadze kutsu swali. Ngodjo kambiye mwana kamana kutsu swali. Mbaba kutsu swali. Ngodjo kambiye mwana kamana kutsu swali. Ye nambiye namna djo ka ushengeza. Ngodjo ka urenge ndi. Kutsu swali. Wambiye mwana ka, oh, wana kutsu do swali. Ye ngudjo ka wambiye ndi. Isha bana wanu ndja paro wana we swali bo mdzadze. Bana mbaba ndja paro na uswali. Mbaba kutsu swali. Mdzadze kutsu swali. Ngodjo kandza wambiye mwana uka, mana utsu swali barire. Nawe kutsu swali, we mdzadze. Mdzadze kutsu swali. Ngodjo kambiye mwana mana utsu swali barire. Dabo ya huwa na utsu swali. Hauno ka we swala katsina mana. Hauno ka ika ikana mana, udjo ka uswali. E mwana hasa harenge uka, eka swala ile ikana important, hadjo ka ono mdzadze ye swali. Hadjo ka ono mbaba ye swali. Hadjo ka ono mbaba ye swali. Sha randzi kutsu swali. Ayi mwana hasa harenge uka ile tsi important. Yapvo kuna udjo ulaumu, ayi zo watukufu. Utsirenge mvinyo ngo uno, uredo hambiye mwana ka mdru kadolewa. No, napvo nguhono welewa. Ye mwana nguhono werenge mvinyo welewa. Nguhono werenga ye bendrini ila we hino. Hawono urenge bière we hino. Bière haram. Bière haram. Wawono ngorenge bière we hino. Afu ngodjo kambiya ka bière haram dje, napvo hawono ngo uno bière. Ngodjo kambiya dje. Ayi zo watukufu. Na rilelo wana. Na rilelo wana. Rike exemple hosoni mwa wana hatru. Hautimizi, ngaridjo ndjiya pvaso hasema, lala, ayo ni ulede uwade uliyo. Sha mwandzo ntimize nukta iyo bo watukufu. Mwandzo ntimize nukta iyo bo watukufu. Ngodjo mna ndrongo mdzima mtiti, mna ndrongo mdzima. Kapvatsi raha duniani ya mwana. Kapvatsi raha duniani ya mwana. Hama ndeka mdru. Ishe raha, Mwenyezi Mungu hamba, "المال والبنون زينة الحياة الدنيا." Mali na wana, lindele turu la duniani. Sha ye ndjema nde makalima mema uvumbwa Mungu. Basi kapvatsi raha. Kapvatsi ladha. Na mwishiye ndro bo watukufu. Ba inde éducation. Yaani nde malezi. Tsi bwabwabwa na ushi. Tsi ndrongo za ushi, mdru adje kentsi odo ta article za siasa, ra tsi do pvina sasa ya siasa. Mdru akentsi atsoka pvwatso redjeza wandru fikihi, ya uka dhahaba, hende, akala, hali. Ngandzo ye malezi yeleziwa. Ezidjiriyo zambwa, ndezi fikiri matso, zambwa ezidjiriyo, zambwa emalezi, zambwa usilamu, irifanye, omalahoni, zambwa, yo nde namna uhamba. Ayi zo watukufu, hautimizo konso iyo ili nimwambiyeni owade wandjo malahoni. Kapvatsi raha, kapvatsi ladha ya mwana hama ndeka e mwana haho. Wewe, bo mdzadze, wewe, bo mbaba, ye ladha ya mwana, wallahi al-azim. E ladha ya mwana, ndeka wewe wamzaya, ngomtowe kushu. Eka ngotowe mwana hwe kushu, ngosho ladha mwana, ndeka ngomtowe kushu he mihono haho. Tsi mrumwa, tsi mrohazi, tsi boyi, e ladha ya mwana. Ndeka ngotowe kushu e mwana haho. We mtowe nadjisi ila he mihono haho bo mbaba. Bo mdzadze, bo mbaba, urenge mwana hola, umtowe kushu ila, umbe ho mshanani, umhose, kapvatsi raha hama ndeka ngoyezwe mwana haho. Eka ngoyezwe mwana haho. E mwana haho ngo mshanani, ngo harimwa tsi djindrini benwa, tsi dji benwa, tsi dji dopvi. E mwana haho nge pvala, ngo myezo, he mihono haho, angalie ladha mwana, eka ngoyezo e mwana haho. Hurenge mwana haho mtriya pvala, ngo myezo e mwana, he mihono haho, hurenge serviette, hupvanguwe mwana haho e madji, hubale mwana, nde mwana haho, wende humlaza pvwe tanda dju pvala, humpvaze kushu ye mwana haho, humpvaza ze nguo e mwana haho, huliwe ne mwana haho, hutsehe we ne mwana haho, hupvahare mwana haho, hufanya blague we ne mwana haho, ngwendo mahala ubale mwana haho, ngotsabuho utsabuhe ne mwana haho, ngo ulo huliwe ne mwana, iyo nde ladha mwana, iyo nde ladha ya mwana. Iyo nde raha ya mwana, iyo nde ladha ya mwana, iyo nde idjo baki rohoni. Uka mbaba hahe hado mtowe kushu, mbaba hado myeza, mbaba hahe hado mshanje kushu, mbaba hahe haka umfanila djao, mbaba hahe haka humlisa, mbaba hahe haka humnika goûter, mbaba, iyo nde ladha ya mwana. Nde ladha ya mwana. E ngodjuwe mana mbilwa uka mdru ya hamse mwana 2 ans. Ngodjuwe mana mbilwa mdru hamse mwana hahe 2 ans, tu sais quoi? Ye mana wambilwa uhamse mwana haho 2 ans, 2 ans. Ngodjuwe mana pvo, hauka eka mwana ngomzaliyo apvaya 2 ans, c'est bon, kapvatsi tabu. She mwana ye uka jaloux wahe mwananya. Ye utriya roho mbi ye mwana. Pvanu zinu ndrongo Mungu yapanga. Zinu ndrongo Mungu yapanga. Emana amba, eka uza mwana, mhamse 2 ans. Umhamse 2 ans. Yaani apvo ngo hamse mwana, uhamse mwana. Hwende ngo zayo, ulinde 2 ans. Ye ndjema, eka uzayo mwaha ula kapvatsi, t'as pas de problème. She ndjema, mrumidze 2 ans itimu. Eke mwana sa dépenser 2 ans ngwendo, hasa hamwa, hatimizi, hutsabuha we naye, humshandje kushu, hauono ngo myezo, basi eka ye mwana sa ngena 2 ans, 3 ans, 4 ans, ngwendo, 2 ans, ngwendo. Ungo mzaliyo mwana, yeka kana ngoma. Yeka kajaluwa he mwananya. Sheka humzaliya direct. Ngo pvaharola. Na wola ngo mshandje kushu, yetsuandisa ngoma ne mwananya. Yetsuandisa ujalu ne mwananya. Handiso yenge mwananya. Hauka ngone mwananya ngu shandje we kushu, yeka tsu shandje wa kushu. Haone mwananya ngu gatewa na yeka tsu gatewa. Na pvala nge mtiti madaye. Hasa ngena 1 an, hasa andisa ujalu. Ye mwananya, kwede mtiti, ye mtiti ngurengwa haku, ye mtiti ngu hamsiwa haku. Raha naye, yapvo ye uka jalu, ye uka na ngoma. Ye handiso yenge mwananya, sheke mwana sa wasuli 2 ans. Eke mwana sa wasuli 2 ans, 3 ans. Nge humzaliya mwana. Basi mwana wola, yeka kajalu. Contraire, ye handze mwanashe wahe. Ye handze mwanashe wahe raha naye yeye. Hauka ye udjirenda ukapvala ye mhuu. Ye udjirenda ukapvala sa huwa. Pvala ngena 2 ans. Pvala ngena 3 ans. Pvala ngena 4. She udjirenda ukapvala ha huwa. Basi eka hawonoka, husa humtraiter ndro, humshandje kushu, hutsabuha naye. Basi ngo mzaliyo mwana, wallahi mwana haho ye handze mwananya. Ye umwandze umgate. Yata, ye udja fanya male mhu, yone ba bébé. Ye dombe papa, t'as vu le bébé? Bébé. Ye handze mwanashe wahe ba bébé. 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 Ye udja, ata, be shwa wono mdzadze hahe nge mhamili. Ye udja zingare mba mdzadze. Ye udja zingare mba mdzadze. Hado ikomea. Papa, bébé, bébé, bébé. Hauka hasa wono ka humwandza. Hasa wono ka humbama, humwangaliya, humhamsa, humwangaliya, huenshi, hutsehe, humbaliyano. Basi ngudjo handze mwanashe wahe. Basi ata ngudjo handza adodja ye pvahare mwanashe wahe. Waye ngudjo hudja, waye ado handza ye mzingara. Ngudjo handza zingare mwanashe wahe. Ngudjo na pvala nge mhuu, na pvala ngena 3 ans. Ula mna mwana wa 2 ans na 3 ans na 4 ans, ngudjo djona pvala sa nge mhuu, ngudjo handza adja ado zingare mna mwanashe wahe mtiti wola. Mna mwana mtiti wola, ulona 1 mois, 2 mois, ngodjo mwona hadja, papa, bébé, bébé. Be shwa humnika bombo, ngutsodjo pvala mbe ngondo alise bébé. We mnika bombo, ngutso pvala mbe ngondo alise bébé. Na pvala humnika yeye. Basi ngudjo handze mwanashe wahe. Ngudjo pvame mwanashe wahe. Basi eka wono mdru ngwandzo mkome, ngudjo tafidjo. Hawono mdru ngwandzo akome. Non, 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 arrête, c'est bébé, c'est bébé. Ngudjo wona. Bébé, bébé, bébé. Kana ubula mdru yatabishe mwanashe wahe. Kana ubula, basi ngwadjo udjuhe keliyo wadjuhe na malezi. Ngwadjo udjuha na mahaba. Ngwadjo udjuha na hwandzana. Kana ukajaluwa. Pvanu zinu Mnyezi Mungu, zinu hantsi. Pvanu malezi. Ne namna ubalo wana. Inu tsi msadjadja. Hayizo watukufu, watukufu. Ngandzao ezi darasa mada inu hayina mdru ayishiye. Wandzani watru riwanike wazishiye. Wandru hatru riwanike wazishiye. Wandru washe hatru riwanike wazishiye. Owana hatru wazishiye. Iyo nde namna ya ulela wana. Hayizo narindji oharimwa owade enda upvi bo fundi basi dakika zibaki ntsashi. Il y a deux malades. Ili ndjo wambiani mna secret tsuo. Na nimwambieni owade ba wandru wendji ngwalinda bo fundi pvanu ngotso. Yapvo ndjaletsa, iyo nde malezi, iyo nde darasa. Owade enda upvi bo fundi. Untsi uwade wa ari Photoshop. Non, non, non. Unu uwade wandjo malahoni. Tsi ndrongo za Photoshop. Mana ngapvo wandru wafikiri uka Photoshop. Non, non, Photoshop wo nari mtole fatiha Photoshop. Mnyezi Mungu abariki Photoshop.